Mwaswera bwanji Amalawi anzanga nonse? Club Junta, building Landirani better moni Africa. Chigawo chino kuchokera kwa ine Subiri Kaswiri Pandale. Lero ndafuna kuti ndilankhulepo, komano ndiyimirira kwambiri kuzukuta kapena kulankhulapo, kuyankha maka audio imene atulusa leroli Bon Kalindo, the DC. Amalawi, ineyo ndi mmodzi amene ndimakhala ndikusatira ma audio ama activist onse aku Malawi, kuphatikizapo Bon Kalindo. Komano chinangoyamba chaka chino cha 2026, ma audio amene akhala kutulusa mkulu ameneyu akumakhala odabwisa kwambiri, ndipo sitikuziwa ndipo sizikumveka bwino kuti mkuluyu kodi kwenikweni amafuna zilankhula motani, kapena kwenikweni amauza uthenga wanji mtundu wa Amalawi. Chifukwa pali kulankhula kwina komafuna kuti ufuna ukonze zinthu komanso kuwaunikira anthu nkuwayika mnjira yoyenerera, ndiye pali kulankhulanso kwina koma abalalisa anthu, kumapongonyeza anthu kuti sakuziwa kuti alowere mbali iti. Chifukwa tonse timaziwa anthu kuti pamene ukukonza zinthu, ndiye zinthu ziya zingati zakonzeka, umayeneranso wauze mtundu wa anthu kuti zinthu ziya zakonzeka, osakhala kuwapitiriza kuwauza zinthu zolakwika zomwe unkawauza zija. Apo zimaonesa ngati kukonza kuja sikunachitike ndipo sikunatheke. Komano ngati unkaziwisa anthu kuti mukukonza zinthu, ndiye iwe mwina unali pasogolo kapena ngati leader, ngati mene amazitchulira iye Bon Kalindo kuti iye ndi president wa anthu osauka oyamba ku Malawi, ndi amene anali pasogolo kuonesa ngati kuti akukonza zinthu mu dziko la Malawi kuti tichoke mu ulamuliro owononga unalipo wa MCP uja osogozedwa ndi Chakwera. Ndiye pamene ankakonza zinthu zimenezi, mwachiziwikire aliyense amayembekezera kuti tikufuna tichose boma la Chakwera lija ndi MCP, tiyike chipani china. Mwamwayi zinapezeka kuti chipani chomwe chalowapo cha DPP ndi chomwenso chinkafuna anthu ochuluka kuti chilowe mboma, chibwerere pa mpando. Pa chimenechi ndikukhulupirira kuti ngakhale anthu tasangalala, komanso iye Bon Kalindo monganso president wa anthu osauka, ndikukhulupirira kuti amayenera akhale pasogolo kukondwera kwambiri ndi ulamuliro wa DPP mmene wabwerera mboma, and then amayenera aziauza anthu kufunika kwa chipani cha DPP komanso azichiyamikira chipani chicha. Komano ndakhala odabwa, chiwinireni chipani cha DPP ndi mtsogoleri wathu Arthur Peter Mutharika, ma audio onse amene akubwera ndi Bon Kalindo kwambiri sakumayamikira chipani cha DPP ngati mene zimayenera kukhalira, ngati mene zimayenera kuti zizitero, monga chipani chomwe tinkachisaukira kutenga ndi ulamuliro wa nkhanza wapita uja. Sakuyamikira koposa ayi. Komano every audio yake akayitulusa kubwera ku mtundu kwa anthu, akumakhala zinthu zozuzula, kumangozuzula chipani, kumalankhula ma anthu amene ali m'mipando, m'maudindo ku chipaniku, zimene zikukhala ngati zikubalalisa anthu, chifukwa anthu pakadali pano sakuziwa kuti akulowera kuti. Chifukwa ngati mbuyo muja tinkawauza Amalawi kuti boma la MCP likupha, njala yavuta, anthu akudya chiteze, yafetereza wasowa, mbewu sizikutheka, misika ya fodya ikuvuta, pamene chipani chabwerachi pang'ono pokha at least 8, Amalawi tizikhalani oyamika. Umboni ulimo m'maderamu, zinthu zina zake zilipo zomwe zasintha, a MCP amazilephera kuzikonza. Koma chipani cha DPP chini mtsogoleri Peter Mutharika ayesesa kuti pang'ono pokha mbali yawo kumasiku awawa 100 ni masiku ena amene adusapa, ayesesa kuwe kumbali yawo. Ndi mtsogoleri ngati Bon Kalindo, ndikuona ngati kwa panopa amayenera akhale cool down, asathamange, awauzeko anthu. Zabwino zomwe zikuchitika pakadali pano, kuti aliyense akhale ndi mtima ake owuleza, aliyense akhale akunyadira, kusangalala kuti chipani chomwe tinkachifuna at least chikupanganso zomwe tikufuna. Maona, chifukwa atu muziko si onse amene angakhale anzeru, komanso si onse amene angakhale ochenjera. Pali ena amatha kuona zinthu kuti izi zolakwika, koma amalephera kuti alankhulepo. Ndiye papezeka wina ake amene wamuzusa munthu uja, ngati kumulankhulira kuti ichi nchoyipa. Amene akaopa kuti alankhuloja amaoneka ngati sopano wazindikira, zotsatira zake amalankhula mwa over. Maona, eh? Ndiye pakadali pano, mmene dziko la Malawi tikhoza kunena kuti likuyenda bwino, mmene likuyendera bwino mweti, tiye tilisiyeni chonchi kwa panopa, tisayambe kuzuzula chonchi iyayi. Makatu ndikulankhula kwa ma activist athu amene atiyimirira mbuyo monsemu ndikutionesa kuti ichi chabwino, ichi nchoyipa, kutizindikirisa kwa anthu amene tinali osazindikira. Please, khalani chete. Mwathamanga kuzuzula chifukwa pakadali pano mboma lapita lija, ngati anthu akadya chiteze, amasowa anthu chimanga muziko muchilimo, koma anthu amalephera kuti achituluse chimanga chija, kumadikira munyengo ina yake ngati ino kuti azakhaulise anthu. Anthu amene akavutika aja pakadali pano akukwanisa munthu mwina kupeza 2 kg kuti atha kukagayisa, akukwanisa munthu kupeza 5 kg, ena akukwanisa ndithu kugula 25 kg, ndipo ena akukwanisa kuziyimira thumba lija 50 kg kuligula. Maona, kusonyeza kuti anthu paokha sizikusowaso kuti ma affiliate, ma activist inunso kuti mbwere mulankhuleponso pa nkhani ngati imene wina aliyense akuona. Ngati mungakwanise kubwera, bwerani mulankhule, koma kuyamikira ndi kuwasegula anthu aja maso kuti iwonso akhale anavota aja akhalenso akuzindikira ndi kukondweranso mtima kuti kodi zinthu zidi zikuchitikadi zoona eti? Maona, kusonyeza kuti munthu amene anali ovutikisisa kumbali osowa mchere kapena chakudya, pakadali pano ngati akudya akukhuta, iye usowa iwalakonso ziko kuti linali la mavuto. Ndipo zokuliso muziko muso fuel wakwezedwa sakuziwa, chifukwa kuti munthu amene uja chomwe ankafuna munthu achakwera ichi chinali chimanga, chakudya. Amafuna fetereza, fetereza amene akumpeza bese limodzi akukwanisa muna kukapiza munda mwake wawa kuti mwa mwache mukhale ngati green, aoneke bwino. Kuti munthu amene mumuuze kuti, "Ii, komatu transport itu yavuta," iye sakuziziwa zimenezi. Maona, ndiye kwambiri ma activist maononga nkhani pamenepo, pamene dziko lakhala chete likunanala. Osauka amene tinkalirira cha monga inunso mati, iwenso Bonika lino mati ndiwe president wa anthu osauka, anthu amene okalirira cha pano pakhala chete, akumasangalala. Tikumaona ma clips ma group mu, anthu akumatumiza kuti boma la DPP kapena APM tikukhuta. Asiyeni anthu aganize zomwe zili pano, zinazo zisiyeni kuchipinda, muzazitulusa. Koma akulu akutangoganizana, sikale tu iyayi, zaka 5 zadusazi mu ulamuliro wa Chakwera mmene anthu avutikira, mazuzula boma lija silikamva la Chakwera, malankhula mtundu wa Malawi, ziko silili bwino, chimanga anthu akufa ndi njala, anthu akudya chiteze, mafuta sakupezeka m'Malawi, ndalama zingobedwa. Mukawauza anthu munali inuyo, ndi mauza kuti anthu asazavotere MCP ndi Chakwera, azasintha azavotere DPP. Lero DPP ija yalowa, angothamo miyezi okwanira 3 yokha. Maona, mwina ngati sali 4, pa miyezi 4 omweyi inu omwenso mwabweranso mumauza anthu, ii, nde mafuta so atani, akweratu, ii, ena chimanga sakulandira, ena ake fetereza ndezikuvuta. Kodi zimveke bwanji? Kodi inu abonika lino ndinu okonza kapena owononga? Ngati audio mungayimve, muniyankha ineyo Subiri Kaswiri Pandale, mundiyankha. Namba langa ndi 083 721 6868. Mundiyankha, kodi inuyo ndinu anthu okonza kapena ndinu owononga? Zomwe mukuchitazo tu aboni Kalindo, kapena zomwe mukuchita mwina ma activist ena inu omati DPP, mwina mwake china chachikangoti chakhala ngati chakwerako kapena pena pa chaphonyeka kalekale, mwachika pambalambanda. Pali anthu ena ake amene ali kumuzimuzi, amene akudya pakadali pano, amene fetereza akumupeza pakadali pano, sakusamala za petrol, sakusamala zokuti khaya chani chani, zawo zikuyenda bwino malingana ndi kusintha kwa ulamuliroku. Ndiye inuyo ngati mukubwera nkhani zokuti zimayena zikhale kuchipinda, inuyo mukubwera zimene kumaziulusa padera. Kukhala ngati inuyo ndiye mukumenyera ufulu a Malawi. Ndifuna ndikuwuzeni lero kunena kuti zomwe mukuchitazo pakadali pano, mu miyezi yomwe tilini itilino ndi ana masiku amene adusawa, mwathamanga pamenepo. Simukumenyera ufulu a Malawi, simukulankhula zosowa Malawi. Ndipo a Bon Kalindo, mukunama kuti anthu amakudandaulirani kuti kunoko zinthu sizikuyenda. Mukunama zimenezo, mukungopeka boza. Ena ife tayenda m'maderamu, zinthu zili bwino, palibe amene atidandaulira. Ndema ino ma activist ena ake inu omazitenga ngati ndinu ma bouncer kamene ngati madolo, zoti muzibwera ma social media, muzinamiza mtundu wa anthu, manena kuti, "Hey, hey, apapa anthu akulira kwakuti chimanga kulibe, kwakuti chimanga." Akuuza nini ndani? Kapena chimanga choti mwachibako ndinu mwakachigulisatu kuti muyipise zina la DPP? Tiye tikhaleni chete. Musamuuze munthu wakumuzi kuti chimanga kulibe muzikomo. Musamuuze munthu wakumuzi kuti fetereza anthu ena salandira. Musamuuze munthu wakumuzi kuti petrol akwera. Zisiyeni, nthawi isinakwane kuti mukambe zimenezo. Isiyeni DPP ikwanise chaka chimodzi, kenako muzakamba zimenezo. A Bon Kalindo kapena ma activist ena ino, mukumakhala ngati ndinu ana mmakwanumo. Mukanakhala ngati ndinu kholo lokuti muli ndi ana, mukumaso mukusamalira mabanja anu, ndi bwenzi mukuziwa kuti munthu pakhomo afuna akonze chinthu, chimachitika ndi chani. Muziwe, a Bon Kalindo, kuti mukhoza kukhala ndi nkhuku pakhomo zilibe chakudya, mukhoza kukhala ndi mwananu akudwala, mukhoza kukhala ndi mwananu akufunika school fees ku sukulu. Zinthu zitatu zomwe simungazikwanise mu nthawi imodzi. Mukwanise zinthu zitatu zimenezi: mugule chakudya cha nkhuku, mulipire mwana school fees, mupitise mwana ku chipatala. Ayi, pakufunika mutu oganiza. Mukhoza ine kugulisa nkhuku imene kusowa chakudyayi, kugulisa nkhukuyi, ndalama yake mwagulisa chakudya, mwagulisa nkhukuyi, ndalama imeneyo mupitise mwana ku chipatala, mukamulipire mwana school fees, chifukwa ana amenewa nthawi ina yake azakhala pabwino, azapangisa kuti nkhuku munagulisa izabwerere pakhomo pacha. Kumangofunika kuganiza. Ndiye DPP ngati yakweza mafuta koma chimanga chikupezeka, inuyo a Bon Kalindo, ndikufuna ndikuuze, ndikufunseni, muganiza kuti chimanga chipezekachi, Peter Mutharika watenga ndalama mthumba mwache kugula chimanga? Peter Mutharika watenga ndalama mthumba mwache kugula chimanga? Kuyambira lero, ma activist, muziziwa kunena kuti kuyendesa boma sizimafunika nthumbidwa, kuyendesa boma sizimafunika umpiki nini, iya. Pamafunika munthu kuganiza, sukuluso imafunikapo, komanso kulimba mtima pa chinthu. Kutereko boma lomwe lilipo ndi boma lozindikira kwambiri, likhoza kutoko kuononga china chake kuti china chake chikonzeke. Kodi kusowa kwa petrol m'Malawi ndi kuti kupezeke chakudya? Ndifuna ndikuuze na Bon Kalindo, ndotha kuti itakhala kuti munampangise kampeni lero pompo kuti inuyo ndine tiyime pamodzi, tivoteredwe, inuyo munene kuti mukawina muzasisa petrol, ine nene kuti ndikawina chimanga chizapezeka paliponse ndi fetereza, mufa mune kuti anthu azakuvotera, azavotera nda? A Bon Kalindo, simungapeze tu mavoti, chifukwa petrol akupezeka mtawuni. Mtawuni mujamo anthu salima. Chimanga tikuchikamba ife apa chikufunika kwambiri m'Malawichi, fetereza tikumukamba amene akufunika ku Malawi, akuyimirira anthu ammuzi. Ndiye ndifuna ndikufunseni, kodi kumuzi ndi mtawuni ndikuti kumene mwachoka mavuto ochuluka? Ndiye inuyo mufuna mubalalise anthu mamiliyoni mamiliyoni ammuzi kuti musangalase mpikinini wa anthu mtawuni? Zithaimeni, ma activist amene mukubwera ndi nkhani zanu zopanda mitu. Tiye tikambeni zabwino pakadali pano kuti Mmalawi aliyense ananale anyaude pa ulamuliro uwu. Tizazuzula, sitikana, koma akuluakulu, pompano pompano pa miyezi 3 yomwe mwayambira kale kunena zovuta za DPP. Ah, be serious, Malawi, be serious. No, mwaonjeza guys, mwaonjeza. Timakudalirani matilankhula. At least pano pa Comrade Ntanyiwa sakumvekera mvekera, wakhala chete. Akafuna kuti alankhule, amalankhula, eya, zinthu zomveka bwino, zina zake zopasa chilimbikitso. Amazuzula, sitikana, eya, amazuzulapo ndithu. Uyuso ndani, munyananenso naye amalankhulaso ndithu ndithu pa radio lomwe ake ndithu, koma sikuti kuchemerera kokha, koma amazuzulapo pena bwinobwino ndithu. Koma nonso a Bon Kalindo ino tikudabwa kuti kodi inuyo mukuchokera pati, nanga mukupita pati? Kungozolowera umoyo onena kuti inuyo mumalankhula kwambiri. Inu zomwe muchita inuzo, simukuziwa kuti pamene pamukuthandiza chipani cha MCP cha ukampeni? Simukuziwa chipani cha MCP chatuluka mboma mwa manyazi, chifukwa anthu onse amene avotaja si a DPP amene achaiya, sakuthyolo amene anthu amene avota chipani cha DPP, anthu 3 million zamba zachitikapo 3 million, chipani chito yomwe chinalowa mboma ndi kuwina 3 million. Koma munthu ali yekha, no, no, no alliance ina ilonse ngati yeniyeni imene inalipo ngati nthawi ya Chakwera akalowa mboma. Ifo alliance mwachitika ku DPP sitingaitenge ngati kuti ndi alliance level ngati inali muchaka chichachi MCP analowa mboma chijayi. Ija inali alliance enieni, iyi inankha ngati mgwirizano wina ake basi, alliance yake basi, sitinganene kuti mwa serious. Komatu bambo wakwapula Peter Mutharika 3 million ma votes, kumposa president analipoyo 2 million omposa. Nde mugaza kuti a MCP mutu osungazunguzike, atha kuzungulira mutu osagwira mutu ye. Maone ayambiratu kampeni pakadali pano. Ndengati ayamba tiana miyezi timene tito titatu tadu support, nde pakufunika kuti pathe zaka 5 ang'ambika ukamwa tino kupanga kampeni. Nde inu mukutoko mukati musakuziwa, mukuwathandizira anthu ngati amene achawo kampeni, kumawuza anthu kuti Amalawi aziziwa kuti DPP sikukwanisa zinthu muziko. Fangati MCP kunena kuti DPP sikukwanisa, inunso mukubweranso pambo kumawuzanso anthu kuti DPP, anthu ena akusowa fertilizer, ena akusowa chimanga, ena iyayi fuel, petrol wadula, chanchani zambirimbiri, diesel. Zimveke bwanji ngati mwatumidwa aboneka ino ndi MCP? Khalani chete. Uactivist wanu taumva, tauziwa, tathokoza. Mwachosa chipani cha MCP mboma ndi kulankhula kwanu kujaku, tathokoza. Pakadali pano pasiyani amene ali afuna kukhala activist kuti aziauza Amalawi pakadali pano zinthu zogwirika, azipanga zimenezo. Kodi itakhala kuti pano pa inuyo nonsenu ma activist, chipani cha DPP timachizola ulamuliro wake, tonsefe tikulankhula za ubwino za DPP, tonsefe tikulankhula za ubwino za DPP, zoyipazo tikuzuzula, inde poti tikuwamenyera ufulu wa Malawi, sitikana. Kodi kuma zambiri tikumalankhula za ubwino wa DPP imene akuchitira, tizikhala ngati kunama ngati tikulankhula zomwe zili pa ground? DPP kuyesesa, maona. Kodi MCP muganiza kuti ikhala bwa? Ikhala tuchete MCP, singakhalenso ndi kampeni fuka palibe mbiri yabwino omwe tizimveka payo. Koma inunso amene ma affiliate iso mukuyambaponso, I mean ma activist, mukuyambaponso nanunso bwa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  thandizo MCP yakuipasanso zikwanje kucha kuti ikukhape na Boni Kalindo. Musaiwale ndilo amene mwamangidwa kwambiri ku Malawi mulamuliro wa Chakwera. Ikadakhala ngati tu atipereke award ya anthu omangidwa, Aboni Kalindo ndilo amene mukanawina award yomangidwa kwambiri. Ndipo tikuyenera dziko la Malawi tiyambise award yokuti munthu akamangidwa kwambiri azilandira mphoto ina. Aboni Kalindo mwamangidwa kwambiri muzaka zimenezi, maone. Nde ino mukuti muzizuzulapo, muzilankhula zoyipa za MCP zija, muzisapota DPP, buleronso mukubweranso DPP he mwakuti zimveke bwanji? Komanso Aboni Kalindo, tisakubiseni, inuyo ndi amene munthu mmodzi amene munatengerapo ulamuliro wa MCP chakuti ulowe mboma, DPP iluze muchaka chimenechi. Timaziwa kamunabalalika mutu khaya kumasewero kuchako, kha kumasewero anu ati kufera nji kuja, munabalalikiratu mutu wanu zwe mfa pano pamakana simusuta chamba. Muti anthu amati ndinu amadrama, ndinu amadrama nangati zinamangati. Nde madrama amene munabweresa kuzungulira mutu, kuzungulira mutu, kubweresa poyera DPP nachoka mboma, kuwabweresa anthu pa nkhaza pa Malawi. Toko Boni Kalindo, chinsinsi chomwe unachita kuti anthu asakuonere kuipa mtima kwawo, chomwecho chongoyambisa kuti ufuna ukhale president wa anthu osauka, nkumalankhula zabwino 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 zolimbisa Malawi mtimazi, unazimenyera nkhondo. Koma mbali ina ndikuuze, kanakhala kuti nthawi unangokhala chete opanda kulankhulapo zinthu zina kamene osasintha bwinobwino kubweresapo kakuti ndiwe president wa anthu osaukazi, anthu akanakuda mpaka kale. Chifukwa anthu mmene munapanga zomwe munapanga mchaka chimenechi, munapanga zinthu zo anthu opusa kwambiri, maone. Nde leronso DPP ya imwe kafuna anthu alowa mboma, mukubweranso kachikenanso bwa bwa bwa, munanso muichose pa mpando kachikena DPP. Nde mufuna president uti? Nde imiriratu inuyo mukhale president wa Malawi, mukhale president wa dziko la Malawilo, imirirani inuyo. First tikufunanso kuti muchose DPP, mulowese chipani china, chipani chaso chizatizunza kachikena, and then muzanenenso kuti ndinu president wa anthu osauka. Obisalira chibisalirano chani? Ife zimene sitimapanga iyayi. Ndiye modi yonse imene ndikuyankha ina apa yomwe mwalankhula leroli pa 27 January mchaka cha 2026, inuyo mwalankhula munena kuti nthawi yawo kampeni anthu ena akanakhapidwa, masapota a DPP anakhapidwa mwakuti nde amene ali m'maudindo m'mipando anthu okhapidwa chakamayimbira mafoni samayankha. Ndifuna ndikuwuzeni Boni Kalindo, dziko lililonse ukamachitika ukampeni kapena ukamachitika za chisankho, anthu amafa, anthu amavulala. Chipani cholowamo chichija sizinganene kuti chifuna chithandize wina aliyense. Kodi ifuna ndikufunse na Boni Kalindo, anthu anavotera DPP kuti izathandiza amene avulala aja kapena amene anakhala nawo ngati pasogolo kumenyera DPP kuti ilowe mboma kapena chani? Akulu, ndifuna ndikuwuzeni, mungatiuze nambala ya anthu amene anamenyera DPP kuti ilowe pampando? Mungandiuze ineyo kuti anali anthu angati? Zinthu zopusa ngati mene tiyeni muzizisiya. Ife timangoziwa kuti amene alowesa pa mpando DPP kuti ikhale president, iwine mavoti 3 million chakuti, anali Amalawi basi. Nde DPP kuthokoza kwa Amalawi ikuyenera isise feteleza, chimanga amene chikupezeka paliponsechi ndi zinthu zina zonse, zitukuko zotheka. Kuthokoza Amalawi ndi kumene kolo mwana wang'ono ayenera aziziwa. Ndeno a Bon Kalindo mupha kuti kulowa kwa DPP, kwa DPP mboma, Peter Mutharika asayinire ndalama zokuti azipita khomo ndi khomo, aliyense 1000 1000 1000. Ino a Bon Kalindo mungakwanisa zimenezo? Kodi MCP yanu yokupha munalowesa mboma muchaka chimene chiyamutapangira upandu DPP, kodi MCP imene chaita wina pampano inakathokoza aliyense khomo ndi khomo? Kodi kugulira mahewu masapota kujako ndikuti akuthokoza khomo ndi khomo munthu? Palibe chipani chomwe chingakwanise. A Bon Kalindo, a Bon Kalindo, ndo ndikuwuzeni, palibe chipani chomwe chingakwanise kukathokoza munthu khomo ndi khomo, palibe, ndipo sizidzatheka. Boma ngati lili dolo lokonda anthu ake, zimene zikuchita DPP, kugula zinthu kapena kupereka zinthu zosowa kwa anthu. Example nimene tikamba ife ya chimangayi, example nimene tikamba ife ya fertilizer, example nimene tikamba ife zinthu zosiyana semene zasika mtengo m'Malawimo, ntchito zikuyenda bwino, chilichonse basi mene chinali m'Malawi Mozambique sitingazitchule. Zinthu zikuyenda bwino, magesi sakuthimathima, madzi akutheka. Ubwino mfuna kuti tikambe ndi anthu zinthu zinasika, shuga sali pamene anali, sopo anthu tikukwanisa anthu kugula nkumasamba mamawa, masana, madzulo. Pachapano makala mbumu ndikumanunkha osasamba zuwa lonse chifukwa kuti sopo akasambira munthu nabwazi munda muja sakupezeka kuti kamukumba tizikasambira ngati zaka za ma 18 sate chakuti akasambira cha magogo athu. Nabwaza nawo mauma muchiri, anthu sakasamba. Lero anthu anka Butex omwetu amene akasambira mabwana, amene akasambira china kunkuyu, ndikumusambira ndine Butex, ndikumugula ndithu kumamusambira pa mtengo wabwino wasikasika. Ineyo kutoko ndikusambira sopo ofanana ndi achina kunkuyu achi, maona, ndikumukwanisa kumugula etu nima yanga, tikungomugula kumpasa mwana azikaseweresa kumsinje, akampitisa akabwera tikungomukhoma pang'ono pamutu, kho, usazayambira ona sopo akudula choyenga mwana aziopa watikamugula na timpasa sopo. Muzikutheka panopa. Ndi mufuna zinthu zake zisinthe ziti? Shuga tingomusiya padera ngati sitikumusunga kuti kale patu timamusunga to shuga 1 kg yomwe ili kumusunga mu 5 years yapita ichi, maona, kumusunga shuga kuti mwina mwake kumamusungiranso tungati example kuti kuti mwina mwake munthu akadwala nyumba muti mupangire kaphala ka mazimazi timwikire mukashuga kuti amwe. Pano pa shuga tikungomusiya uyo alapoyo, nyerere zikungokanganira amene tilibe nazo ntchito, buledi buledi uyo basi. Zaka zimene zadusaja zinalipo zimene shuga amachita kusungidwa. Ha, kachaso, kachaso anachita kusowa, ophika kachaso kulephera kuti aphike kachaso, madeya atasowa, madeya, madeya akadapezeka anthu kumapanga za chakudya za nsima osati kuphikira kachaso. Panopa kachaso mmamizi muphwini kuchokaso pomamulezera pamtunda makamulezera yemwe kutero wachipanso ndithu. Kachaso akuphikidwa bwerera m'malo mwake. Waini, waini anthu analephera kumphika waini mu wathu wachimalawi wabwino wa mchimizi uchi, mtomboti uwo, masese amalephera kuti aphikidwe amene achawa, mwaona, kusowa shuga. Panopa izi zamba kuphikidwa, ng'oma zili kidikidi kumutulazikamwa kumene kucha. Shame on you ma activist amene makhala ngati funa mbwere mulankhule zinthu zokuti zidanise anthu amene zisokoneze anthu. Tilankhuleni zinthu zokomera Amalawi, tiwauze Amalawi zomwe zili pakadali pano pa ground. Thank you Malawi, ndimakunyadira nonsenu. Thank you.